Скодтайтӕ. Ацӕрӕнбон берӕ уӕд. Боте? Ӕхца син радта ма сӕра фӕндараст. Фӕндараст, фӕндараст. О, фӕндараст. Ой, фесте, фӕндараст, фӕндараст. Чи син радтон? Зӕрдӕбӕл син байвӕрӕ. Фӕндараст, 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 фӕндараст. Ауӕхӕн карз уазалтӕ ма уа. Аци Хуцауӕлгъест калаки ӕгириддӕр нӕ зонунцӕ е хуӕститӕн хуарздзийнадӕ кӕнун. Махмӕ сӕумӕраги ку исистуйлаг, уӕд еу гъомбӕл агувза откӕнӕхъиргъуй ӕма ӕгас бон дӕр игъӕлдзӕг. Ами ба дин агувиздзаг тӕвдӕ дон февӕрдзӕнӕнцӕ. Ой, дӕ кригускай, ӕма уомӕл дӕ сехуар фӕцӕй. Эх, нур дзӕбӕх сикъерт. Женги хузӕн дӕр акӕнидӕ раз. Кенӕ нур гъӕуи феста. Исчериан кӕнар. Я фарсмӕ рбадӕ ма фезонӕг мерс кӕнӕ. Я фӕсте ба ин дзӕбӕх чъачъа раскъӕрисӕ, ой. Рдӕгӕй махтӕ раскъӕрисӕ. Эй, уӕууӕй, е, цӕйбӕрцӕ ӕхца харз кӕнунцӕ нӕ кънястӕ. Ниссатар кӕнунцӕ сӕ фӕззӕги фӕллойнӕ. Мӕнӕ уой сӕнӕй чидӕриддӕр фӕууй, уой, ӕма сӕ тъӕпкалаки иссӕуй. Дууӕ къуӕремӕ никъкъурбит кӕнунцӕ се еугур ӕхца дӕр, ӕма фӕстӕмӕ хӕдзарӕмӕ ку раздӕхунцӕ, уӕд сӕмӕ зумӕг ци бахуӕруй, бахуӕронцӕ, е дӕр нӕбал фӕууй. Мӕнӕ, мӕнӕ мӕ къняз, нур еу къуӕрей бӕрцӕ ами ӕй. Ӕма денгизи дзаг ӕхца ӕрбасатар кодта. Мама йӕхуӕдӕг ку, фал ма ин ӕз цалӕймаг цалхтӕн. Ӕрмӕ садзуй хайтони къозлабӕл ӕма мӕ гъӕунгти хӕрхӕргӕнгӕ раласӕ-баласӕ кӕнуй. Я нисӕнттӕ кӕнуй. Дуккаг уосӕ коруй. Фал мӕн нӕ фӕрсуй, мӕн кой нӕ кӕнуй. Уотемӕй ба мӕнӕн еунӕг уосӕ дӕр нӕма ес. Иванте! Мӕнӕн мӕнӕн дарунтӕ бахуӕрун. Еурауӕнмӕ дӕ бауарун гъӕуй ӕма тагъддӕр фӕууӕ дӕ куст. О, фӕттӕн дарунтӕ бахуӕрун, фӕттӕн. Нур ма къуӕрей бӕрцӕ финстити хӕццӕ рарветӕ-барветӕ кӕнуй. Ачи минӕвӕрттӕ дӕр мӕлӕти арӕх иссӕнцӕ. Бонӕй ма еу инсӕйей бӕрцӕ ӕрбацӕуй. Ӕма ин фӕрсун райдӕдтон, ести бӕлахи ку бафтауонцӕ, уомӕй. Нӕ фалӕ ма, нӕ фалӕ ма сез дӕр мӕхе ескӕбӕл ку ниццӕвинӕ. Мӕнӕ кӕстӕр минӕварбӕл миййаг. Ци нӕ фӕууй? Ӕнӕнгъӕлдӕн йӕхуӕдӕг. Райӕвзарун. Тимоте! Князь сӕхемӕй! Фиццаг бал салам зӕгъгӕ загътай, уӕдта бафарстай. Вай, туххӕй дӕр салам! Нӕ мадин нӕ зӕгъун. Ӕз дӕу хабӕрттӕн князь сӕхемӕй. Мадта ӕхсӕви цӕстӕй готон дарунмӕ рандӕй. Хӕдзари ӕдта кӕми? Цомайын зӕгъа ӕнхъӕлгӕмӕ кӕсунцӕ, зӕгъгӕ. Ай! Цума ӕма дуйней ӕфсӕдтӕнгӕл кӕсуй уотӕ, зӕгъдзӕнӕн, чидӕр фудцъулус силгоймӕгтӕмӕ ӕрбасик-сик кодта. Вай, Лука! Гумудза. Ламурти, цъӕхбелон куд уадзуй, ой! Ӕз дӕу кубӕрсун князь Качевати. Ӕз мӕхуӕдӕг бауайун. Эй, барӕнай, барӕнай! Куди ма гъӕуама бауайай, лӕг ма хускӕ ку кӕнуй, исистдзӕнӕй, искӕндзӕнӕй ӕ хъӕппӕлтӕ, ӕма адӕмӕ йӕхуӕдӕг рацӕудзӕнӕй. Е ма уотӕ загътай, Сандера, ду ба Чи ма низзихъир кодтай дӕхе? Си зӕрдӕмӕдзӕугӕй райӕвзарун. Уордундан сог ку не рласа, уӕд йӕхуӕдӕг сог. Эй, инче! Эй, давай, чи дин февӕрон, цӕмӕй мин еу дзӕбӕх кизгӕ рагъуддаг кӕнай, ой? Уӕд ма бал дӕ уоди схауӕт. Ӕлгъетгӕ ма кӕнӕ уосӕ, ӕхцай гъуддаг нӕй. Цайстӕн зӕрдин ратдзӕнӕн хечи ӕхца. Тимотей, ӕнгъӕлдӕн айсоми ӕгӕр ниххӕфтай, ой. Цау шинотӕ ниххерхун кӕнӕ дачи калаки цӕргутӕн. Чи гъӕуама ниххерхтайнӕ мӕнӕ мӕ губуни хъур-хъур ку цӕуй. Барӕнай, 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 барӕнай. Алчерӕй. Мӕлӕтмӕ еугуремӕн дӕр кизгуттӕ сумах ку еретӕ, уӕд дин чи уодзӕнӕй мӕнӕн дӕр еу дзӕбӕх кизгӕ ку иссерайӕд, уой? Ӕма дӕ зӕрдӕмӕ ка цӕуй, уой? Мӕ зӕрдӕмӕ ка цӕуй? Мӕнӕ Калаки хецауи уосӕ. Вой, фӕгъгъӕуадӕ. Адӕмӕ чи фӕрсес, дӕ зӕрдӕмӕ ка цӕуй, зӕгъгӕ? О, ма зӕгъун, дӕ зӕрдӕ ӕппундӕр неке ниттъуллуп ласта. Мӕ зӕрди еске ку ниттъуллуп ластайдӕ, уӕд ма дӕуӕй чи аразун? Файла цудайнӕ ма ракурдтайнӕ. Мӕн фӕндуй, цӕмӕй мин ду иссерай. Мӕгур дӕ бон, ӕма дӕр ма мин неке кӕсуй. Ӕдӕр мин ӕхе уӕздӕнттӕбӕл баруй, минӕвӕрттӕй кизгуттӕ агоруй. Айдакот, нӕййес. Нӕййес, мӕ хор, нӕййес. Дӕу аккаг неке зонун. Мадта уӕд ӕз зонун. Ай, давай, кайай. Аци Хуцауи мислим мӕ зӕрди електоради бити кодта. Ӕма берӕ царбамбохдзӕнӕй. Айда мадта дзӕгъӕл дзӕнгӕданӕбӕл, нӕ сайтӕнттӕбӕл ба ту кӕнӕн ӕма ӕма дуракор. Симоты. Ой, ой. Уӕд мӕбӕл мин дӕуӕн исхауӕн. Ӕлгъетгӕ ма кӕнӕ, хъӕбӕр хуарз цӕрджинан. Ӕз бӕхтӕуӕйгӕнӕг сӕудегер ниллӕудзӕнӕн, ду ба кизгутти лӕгтӕмӕ ӕрветдзӕнӕ ӕма ӕхца берӕ. Нечи дзубанди дӕхе хузӕнттӕн кӕнӕ. Ӕз дин дӕ гъӕуккаг фунуккус кизгуттӕй нӕ дӕн. Мадта кӕмӕй дӕ? Еугурӕй дӕр еу геппи уагъдайтӕ, минӕвӕрттӕ. Мӕнӕ ми куд гересхӕй, нуртӕккӕ Эй, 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 цӕмӕн дӕ гъӕуй? Ниууадзӕ сӕ, уой бӕсти мин федауӕггагӕн еу барӕ кӕнӕ. Мадӕ! Хабарӕй! Вай, князь, ачидӕр фидбилиз куй, минкъий май багъудӕй исӕрраунмӕ. Дӕрунтӕ бахорон. Ӕз ин уотӕ загътон, зӕгъун еу дзӕбӕх кизгӕ мин иссерӕ, а бамбал дзӕбур низзобот кодта. Еуӕй ма ку рангъавтайнӕ. Рангъавтай. Хуарз, хуарз, цӕугӕ. О, дӕрунтӕ бахорон, ӕз ку нечи загътон. Ӕз дӕуӕн дуккаг ку нӕ фӕууон. Хуарз, дин ку загътон, чи ма сусо-бусо кӕнис? Нечи дӕрунтӕ бахорон, нечи. Дӕ цӕститӕ ралӕверӕнтӕ. Вай, приложение кодта. Ӕма нӕ бакумдтай? Князь, да не вон фӕуон. Фиццаг бал мин ду бахорун кӕнӕ дӕ киндзӕхсӕвӕ. Уӕдта дин ӕз дӕр бахорун кӕндзӕн мӕ киндзӕхсӕвӕ. О, ма дзох ратӕхӕ-батӕхӕ кӕнис, фалӕ дӕ аразгӕ ку нечи уин. Куд нечи аразун? Ӕз дин уӕхӕн кизгӕ ркорун кӕндзӕн уӕхӕн, ӕма ма уой хузӕн кӕд уа Индиаг паддзахмӕ. О, удта ма кайзӕнӕй Турки паддзахмӕ. Ӕндӕр некӕмӕ гас дуйне. Ӕнумӕ мин ке нимуодзуй, уомӕй хуӕздӕр уодзӕнӕй. Да-да-да, князь, кӕд хану ме взурст естӕмӕн бӕззуй. Ханумӕ донхӕсгути минӕвар куй. Ой, ӕвзурстӕй князь, ханумӕ нӕхе ракорун хуӕздӕр. Уӕд босупсар кити фудӕнхӕуӕд. Чи фудкондӕй? Е хъӕбӕр ӕстауй ӕма... Еу лӕгъуз, еу зиндони сайтан, ӕхсӕви дӕр, астӕсӕмӕ дууинсӕй анздзуд. Дӕ фуни ку фӕууинай, князь, исӕрра уодзӕнӕ. Ӕма цӕмӕн гъӕуй уӕхӕн ӕхсӕвӕ тӕрсунгӕнӕн? Фӕлӕ ма фӕззинна ечи минӕвӕрттӕй федӕнуар кӕндзӕнӕн ардигӕй. О! Ханумӕ хӕдзармӕ уадзгӕй. Е ӕрмӕстдӕр ӕхца ӕрбалохӕд, ӕндӕра хуарзӕй, лӕгъузӕй, уонӕбӕлти нӕ гъуди кӕнуй. Ду мӕммӕ байгъосӕ, князь Джан. Ӕз дӕ еузӕрдиуон лӕггадгӕнӕг дӕн. Кизгӕ дӕ зӕрдӕмӕ ку бацӕуа, уӕд мин ӕхца нӕ, фалӕ ба мӕнӕ хани ку райайундзӕй, уӕддӕр аразы дӕн. Мӕ зӕрдӕмӕ куд цӕуа, дастумари цъор кӕндзӕнӕн. На, дӕ фӕхъау фӕуон. Дастумани цӕййӕхцайӕнцӕ. Ӕз дӕуӕн мулк лӕвар кӕнун, хъӕбӕр устур мулк. Ӕма мин ду дӕр фӕххай кӕндзӕнӕ. Хо, али мин зонун ӕнгъӕл нӕ дӕ, мӕ дзӕбӕх хецау мӕ хуарздзийнӕдтӕ ӕхебӕл ке нӕ ниууадздзӕнӕй. Дӕ фидӕ рохсаг, мӕ фӕллойнӕ дин куд нӕ ниххӕлар кӕндзӕнӕн. Ӕдавай етӕ еугурӕй дӕр хуарз, фалӕ еци кизгӕ кайӕмаймӕ чи ес? Алыччи дӕр имӕ естуми барӕ Ой-ой! Берӕ мулк ӕма берӕ хъӕппӕлти хецау. Дӕлзони и кизги федар. Кайка. Микич саудагер. Ке Микич? Нӕхе Къотриан. А, Къотрианц. Уой базонун, мӕ лимӕн ӕй, мадта зӕгъис уой кизгӕй. Раст е уой бӕдолӕ. Игъосӕ, гъуддӕгтӕбӕл зӕрдиуагӕй ӕрзелӕ. Ӕма дин зӕрдӕ ке байвардтон, еуонӕбӕл ма дин ӕфтаун 5 соми. Фал кайзони шедахта багъӕудӕй. Куди ба? Ома? А, Кабато, ӕрбацудтӕ, ӕма мӕмӕ цӕмӕннӕ рбауадтӕ лгъист? И кизги хъӕбӕр хуарз хонунцӕ. Ай, давай, бакӕсай, уони черепнестонцӕ. Ӕхца 800 тумани сугъдӕг сугъзӕрийнӕй. 400 тумани аргъ кизгӕн хъӕппӕлтӕ. Къахидарӕстӕ ӕрнимадтонцӕ ӕма уодзӕнӕнцӕ 2000 тумани. Ударӕмӕ фӕууинӕг, ӕфсийни лӕвӕртти кой ба не скодтонцӕ. Ӕма чи сапонӕй. Рӕзӕни цӕгиндзӕ. Аласӕ ӕз уони дӕр байсдзӕнӕн, кӕсай. Хъӕбӕр цӕрдӕг дӕ къӕбӕтонӕ, дӕ зудтон гъуддӕгти. Вай, кънязь, нӕ мӕ зудтай. Сомехмӕ уотӕ фӕссӕунцӕ. Фуллӕн кӕд минкъийдӕр, уӕддӕр берӕ хуӕрун. Атӕмӕ кӕсай. Ӕз минкъий уогӕй че штукӕтӕ исараздзӕнӕн. Ӕма дӕу ка нӕ зонуй, Хайдарӕ сӕуттон Кудигин. Ӕз ба дин рафинсон, ӕфсийни чи лӕвӕрттӕ гъӕуй, уони. Мийнасӕ кӕнӕ, кънязь, дзӕгъӕл ӕхца берӕ. Тегре, къӕбӕтонӕн 5 соми февӕрӕ. Уӕхӕн амонд иссерунӕй хуӕздӕр ма ци уа? Ай, уайдӕр цӕхцагӕ ма сахес. Нур дӕхе уӕлгоммӕ рауадзӕ ма хай кӕнӕ. Лӕги цӕстӕ, дан, не фсӕдуй фӕззӕгъунцӕ. Еу-дууӕ хатти Калаки пайтони рату ердӕмӕ кодтон ӕма 2000 тумани ба джиппи лӕф-лӕф кӕнунцӕ. Нур ӕгудздӕгтӕ исараздзӕнӕн. Ӕнгозти буни сауӕдонӕбӕл уӕхӕн дачӕ искӕндзӕнӕн, уӕхӕн! Е фӕууиндмӕ ӕрра куд кӕнонцӕ. Ха! Ӕрра, ӕрра! Hey! Кӕстӕр кънязь ӕрбацудӕй ма фӕндуй дӕу фӕййерун. Уӕлӕ кӕстӕр кънязь! Нӕхе кӕстӕр кънязь! Кънязь Къотай Панташвили! Агассо! Кудта? Бакӕсгӕ. Охотно кудтитӕ? Алахата! Рагӕй калаки? Еу дууӕ къуӕрей. Ӕма хабарӕй ма дӕмӕ ци ес? Хабар хуарз хабар. Ӕз дӕр исон кенӕ иннӕ бон аргъаугӕ кӕнун. Арфӕ дин кӕнун. Ӕма кай кӕмӕ киндзаг, ой? Хабар хуарз кондӕй. Рӕсугъд, ахургонд. Уарзгӕ ба мӕ уотӕ кӕнуй, уотӕ ма ӕз берӕ уарзун. Не фалӕ ӕнгъӕлдӕн ӕ ниййергутӕ уотӕ ӕнцонтӕй нӕ ратдзӕнӕнцӕ. Сӕ федерохсаг лигъстӕ ма дин бакӕндзӕнӕнцӕ. Ма раттӕнтӕ ма ӕскъӕфгӕ. Ӕз дӕр бафӕлладтӕн минаситӕй, девӕстӕй. Нур 15 анзи цӕуй, кӕдӕй ме фсийни банигӕдтон уобӕл, ӕма 15 анзи хӕдзарон нӕбал дӕн. Ӕрӕ сабур уодзӕнӕн ӕма мӕ кустӕгтӕмӕ бавналдзӕнӕн. Хъӕбӕр хуарз, хъӕбӕр хуарз. Ӕма кай ду ке корис е ба, ай? Хуӕрзконд, рӕсугъд, сӕйрагдӕр ба гъӕздуг. Кӕд ӕцӕгӕйдӕр нӕ киндзӕхсӕвтӕ еумӕ нӕ рауайонцӕ, уӕд шафер дӕхуӕдӕг ниллӕууа. Такой шикзадади! Ай, ма фидин сувар, ду хъӕбӕр дӕсни дӕ кизгуттӕн зарун, ай? А лӕппо дин не сарӕхсдзӕнӕй, мадта ма уойбӕрцӕ рӕстӕг цӕбӕл батар кодтон. О, ӕма кӕмӕй ӕй муггаг ба? А муггаг, а муггаг уӕлӕ миллионки хецауи кизгӕ. Ты знаешь, мешками у него золото. Микич Котрянце. А, уӕлӕ Кота... Котрянце. О, Ко... О, О... Котрянщи кизгӕ? О, о, а цӕмӕй нӕ дӕр уой аккаг усгур, а? Мӕ уарзон Сона, ай хӕццӕ бафедаун кодтонцӕ. Бичил дзурдтон ди ку нӕ балхау. Нечи, нечи, е мӕнӕ ӕнӕхуссӕггомау дӕн ӕма мӕ цӕститӕ рахъӕртунцӕ, мӕ сӕрмӕ разелуй. Куд исӕнӕхъаурӕ дӕ, куд? Ничего, слушай, холодной воды помажешь, ма пройдет. Нечи ми нозанӕй ку зӕгъун, цӕй, ӕз балуайон. На-на-на-на-на, ба, ма надо фиди хуари дӕр бахезӕ. Мӕн дӕр калаки гъуддӕгтӕ ес ӕма еумӕ цӕуджинан. Е ба дин мӕ берӕ бӕллецтӕ. Ӕрдзӕфау мӕ куд фӕккодта. Ӕндӕр еске мӕ ку коридӕ, фал мӕ фидин сувӕр. Чи ин зӕгъон? Уоскорӕй зӕронд хевӕндӕ фӕууй иннетӕй уӕлдай. Мӕ цӕргӕ-цӕрӕнбӕнтти еунӕг кизги бауарзтон ӕма мин уой дӕр еске кӕнунцӕ. Нӕ, Сона мӕнбӕл зӕрдӕ некӕд исӕййевдзӕнӕй, уой бӕлвурдӕй зонун. Фалӕ базаргӕнӕг фидӕ, ка исарази кӕндзӕнӕй, уой? А кизгӕ мӕ нӕ байгъосдзӕнӕй. Ци мӕмӕ ес? Нечи. Мӕ фидин сувӕр багъӕздуг. На-на-на-на-на, гъӕуама исарӕхсон. Феронх кӕнун хӕстӕгдзийнадӕ. Ӕрмӕстдӕр мин Сонай фӕххецӕнгӕнӕн нӕййес. Эх, кӕми райерона Челгисхануми, райфӕрсинӕ Сонай хабарӕй. Ке кой кӕнай фӕрсун? Царцуй небал кӕдӕй минӕвар хуӕздӕр нӕййес, уосгортӕн амонд хӕссӕг ӕсгарубал мӕхӕдӕг. Куд нӕ федауй уотӕ, ӕнӕхестӕрӕй кизгӕ, расти уотӕ ӕнӕмӕн, киндзӕхсӕвӕн нӕййес, расти уотӕ ӕнӕмӕн, киндзӕхсӕвӕн нӕййес. Бамӕ игъосӕ, бамӕ игъосӕ, исӕ, исӕ. Къӕдзила ма Хуцауи хатир бакӕнӕ, ма дӕ гириз ниууадзӕ. Дӕ сӕрмӕ хъӕбӕр багъудӕй. Хайр. Ӕрбайгъосай мӕ дзӕбӕх биццеу. Кумӕ дин ӕй загътон? Мӕнӕн ес акция. Уӕздан муггагӕй дууинсӕй тумани, чиновниктӕ ӕндӕртӕй уонӕй инсӕй тумани. Сауӕдӕмӕй ба кизгӕ нӕ хӕццӕ чумуг дӕттонцӕ, уомӕ гӕсгӕ. Фал тумани минкъийдӕр ба некӕд ма райстон. Дзӕгъӕлӕй дин байзайунтӕ дӕ ечи хцатӕ. Уони туххӕй ка дзоруй дӕ хӕццӕ? Мадта дӕ чи гъӕуй? Ай, ӕрбайгъосай дӕ Хуцауи туххӕй. Гириз кӕнун мӕнӕ нӕбал евдӕлуй. Гъуддаги халгӕ кӕнун, уӕддӕр си халгӕ. Кӕци гъуддаги? Мӕнӕ Сона ӕма... Ӕз ке райдӕдтони? О. Эй, мин райразай. Фонджи уститӕ ракурдтон. Цудӕй сӕбӕл къӕсхъӕсӕмӕ туппарин сайгайӕнстӕ. Еу къуӕремӕ сӕ рӕсугъи сӕ хиститӕ дӕр рахуардтон. Уоскиллӕгтӕн ба сӕдӕларги уоститӕ бакодтон. Цуппар саугинемӕн ба сӕ сӕртӕ райберун кодтон. Эй, Мадини хъураммӕ мин никкалау кӕнай кӕддӕрайди фестес. Зӕнхӕ иннердӕмӕ раздӕхдзӕнӕн. Ӕрмӕст сӕй тумани. О, мӕ Хуцау! Ӕма нӕ зӕрдӕнгулдзӕхтӕ кӕнуй. Балӕдӕрӕгӕлӕхха. Кизги туххӕй дӕр лӕгмӕ дӕттунцӕ. Куд ӕй дӕттунцӕ? Кӕмӕн ӕй дӕттунцӕ? Мах дӕр уой медӕгӕй. Кӕмӕн ӕй дӕттунцӕ? Ма фидем сувӕрӕн. Тӕккӕ исон сӕ киндзӕхсӕвӕ. Куд дӕ фидин сувӕрӕн? Уотӕ. Ӕма дӕ фидин сувӕр ба ӕнӕмӕн ба фӕсгӕй уосӕ коруй. Э-хе-хе-хе-хе. Почти бахау мин калакки гъӕунгтӕ ниннӕмун кодта. Дубин сайязу. Заммана рӕсугъд кизгай сарази кодтон. Нур бандари корун. Нӕма хъӕболӕ Евангелий уотӕ финст нӕййес. Азӕй хуӕздӕр зонун ка чавӕр кизги аккаг цӕуй. Ӕз дин читӕ дзорун, Къутрианси кизги корун. Нӕй ракордзӕнӕй. Кудуй нӕ ракор? Аз уотӕ зӕгъун. Ӕгас Европа дӕр исӕзмӕлун кӕнӕд. Ечи кизгӕ ма приходӕй. Кӕмӕн ма фӕндӕуа, уомӕн ратдзӕнӕн. Хъӕбӕр раст. Фиццаг ба бахедӕг ма фудӕбони На-на-на. Ӕнгъӕлдӕн ӕй бустӕгидӕр ӕнӕ уосӕй ниууадзун кӕндзӕнӕн. Кӕмӕй гириз кӕнуй, кӕмӕй, эй, мӕнӕй. Мадта, мадта дӕ бон мӕ зӕрдӕ дарун, хей. Уома хӕлар ӕнӕмӕтӕ уо, фал. Адгин дзубандитӕй зӕрдӕ не О-хо-хо-хо, бадӕлӕдӕрдтон. О, ке мин загътай, уони. Ду мин баанхус кӕнӕ. Ӕндӕра нуртӕккӕ бауайдзӕнӕн, ӕфстау райсдзӕнӕн ӕма дин дӕ къохмӕ инсӕй тумани банимайдзӕнӕн. Нӕхебӕл ке рбауайдзӕнӕн. Иннети ба дин Сона ратдзӕнӕй, зӕрдӕ дин ку байвардта, хей? Баст устад рустасун. Охо. Хей, давай, ханум джан далги хадама дӕхуӕдӕг, хей? А, тухсӕ дин зӕгъун. Мӕ зӕрдӕ дӕбӕл дарун мадта, не? О, тухсӕ, алчидӕр хуарз уодзӕнӕй. О. Тухсӕ ма тухсӕ, цо, цо. Ӕндӕри коруй. Барана, барана, фӕйинджинанӕй кудӕй ракордзӕнӕй, уой. Кизгӕй дӕс тумани есгӕ ракодтон, фӕстӕмӕ ин сӕ радтон. Уӕд мин ӕрбамӕла уӕхӕн изӕдӕй ма ку нӕ фӕййинидӕ. А, та еугурӕй дӕр ӕнгъӕлдӕн нечи, дӕлӕмӕдзуд къӕбӕтой арӕзтӕнцӕ. Эй, пчанас, пчанас, къӕбӕто кенӕ ба дӕлзӕнхӕ фӕууай, кӕд ханумӕбӕл нӕ фӕууӕлахез уодзӕнӕ. Ма фӕууид, ма фӕццӕрӕ дӕсни ханум. Уанцонӕй, кънязджан, чи дин кодтон? Ӕз ку нӕ фӕццӕрон, уӕд уойбӕрцӕ амондагор кизгуттӕн сӕ бунат ка иссердзӕнӕй, хей, ду сӕ ратдзӕнӕ лӕгмӕ. Эй, куйзой, сӕ ирӕзгӕ уоди ковуй мӕн цӕрӕнбони туххӕй, рӕсугъдтӕ ма уотӕ нечи. Фалӕ еуӕй-еу хатт ӕдууӕ кулу, ӕдууӕ сау курмӕ кизгинау хузӕн кънязи фиццаг ку фӕккӕнун. Уӕ Хуцауи ӕлгъист фӕууай, кӕд ханум дӕ. Устур амонд фӕккӕнис еци лӕги фиццаг. Мӕрдти бӕсти цума дӕ уод ци бауодзӕнӕй. Е чи кӕнуй? Устур тӕрегъӕдти фӕсте еу минкъий хуарздзийнадӕ фӕууо ӕма е фӕууӕлахез. Читӕ дзорис? Ӕз а къуыречы кизгӕ фендӕбӕлӕ кодтон. Йӕ рӕстӕмгъуыд къуымбылы хуызӕн. Арарвист-ба, о-о-о! Раст цыма ковӕндоны джуарӕй сарӕзтон, егъау хуарздзийнадӕбӕл нимад. Хуцауи фестауай. О, хӕдӕгай куд нӕ рбайронх ӕй, мӕнӕ мулки гӕгъӕди дин ӕрбахастон. Уӕхе тагъддӕр рацӕттӕ кӕнтӕ, марходарӕн ӕрхӕстӕг ӕй. Кизги бийнонтӕ алцӕмӕй дӕр рӕвдзӕнцӕ. Кизги бийнонтӕ? Мӕ зинки ниххуссӕ. Кӕмӕ мӕ рарвистай, уони? Мӕ карӕ байсустӕй хемуонӕ лӕгъстӕ кӕнунӕй. Къназӕн дан нӕ кизгӕ ечи хузти ратдзинан. Ма мин ӕй раттӕнтӕ, ма мӕ гъӕугӕ дӕр нецӕмӕн кӕнуй. Сӕхецӕн ӕй арф бафснайӕн. Но, фӕстагмӕ сӕ исарази кодтон. Чи та дзори, цас чи гъуддаги бацӕуй. Дзӕгъӕли ма фудӕбонӕ кӕнис. Цой фудӕбонӕ? Ӕхца уомӕн ес ӕма гъӕуама еу минкъийдӕр фудӕбонӕ кӕнон. О чем Бекре? Кизгӕ нӕ бӕззуй, фудкондӕй. Тумы къухмӕ рбафтуй. Мӕсыг ниххуссӕ къниазджан. Фонс дӕр ма ӕнӕфӕййингӕй ку неке ӕлхӕнуй, уӕд уотӕ куд ракордзӕнӕ ӕнӕфӕййингӕй? Раст ӕма зонун дӕхе цӕститӕй фӕййинӕ. Чи мулк ӕма чи дзаумӕттӕ дӕттунцӕ, уонӕмӕ мӕнӕ дӕхуӕдӕг ӕркӕсӕ. Ӕндӕр кизгӕ къохимӕй дӕ зӕрдӕмӕ ку нӕ фӕццӕуа, уӕд ма ракорӕ. Ачалгистӕй алкедӕр хе раст кӕнуй, ӕма си кӕбӕл баууӕндон ма. Ду мӕмӕ рӕстӕ игъосгӕ бакӕнӕ. Хайда хуӕркӕсӕ дӕусайха фӕууинаг. Кизгӕ нӕхедӕр фӕууиндзинан. О, мадта! Ӕхца, куд дин загътон, гъонц мин соми. Еу аргъауӕн полчи, еу визитка, еу ба домашний. Еу шуба, дууӕ горчъей, еу двуспальный кровать. Самовар, а приболе хӕццӕ. Фингӕмбӕрзӕнтӕ дӕр дууӕ ӕддзаумӕттӕ ӕдалчи. Мӕнӕ умывальник, отсапойна, отчетки говорит. Кизгӕн зынаргъ дзаумӕттӕ. Дыууӕ изӕрмухти къохдарӕн. Дӕс тумани аргъ мӕнӕй ду цонгдарӕн. Пас тумани аргъ ба дӕлбӕлӕг уосцӕгтӕ. Чимаши, а. О, лентитӕ, бантитӕ, шпилькитӕ, сӕрдзӕвӕнтӕ, уӕхӕнттӕ нимади дӕр нӕ. Уӕхӕнттӕй ма хъӕбӕр берӕ ес, ма дзаумӕттӕ еумӕ ислӕудзӕнӕнцӕ 300 тумани, чимадо гъӕуй. Кизгӕн дӕр ничи. Ничи чи хонис. Рӕсугъдӕй ӕви нӕй? Кънязджан, мӕ цӕргӕбонти мӕнгӕттӕ некӕд дзурдтон ӕма дӕр рӕсугъдӕй зӕгъгӕ ку зӕгъон, уӕд нӕй. Нӕй. Мадта мӕнӕн бадӕттӕнцӕ хъӕбӕр рӕсугъд кизгӕ, устур мулк ӕма дзаумӕутти хӕццӕ. Ва, кънязджан, цитӕ дзорис? Чи игъосис уой? Ма уӕд ечи кизгӕн ба чи дзуапп раттон? Уойбӕрцӕ киндзӕгтӕ ин ку балхӕнун кодтай. Цӕмӕн сӕлхӕдта? Куд цӕмӕн? Ду мин дзурд равардтай, киндӕхсӕви бон мин иснисан кӕнун кодтай, нур ба мин ӕткъаскъӕрис. Кизгӕ хуарз ку разинна, уӕддӕр ӕ мулк ӕма е дзаумӕуттӕ неци бахауй. Мӕнӕн ке дӕттунцӕ, е ба раст небал. А хӕццӕ ба ма 2000 тумани. Ӕнӕ байгъосай, ечи кизги дӕхуӕдӕг фӕууидтай. Ӕз ӕй нӕ фӕууидтон, фал ӕй ӕгас дуйней уинунцӕ. Кӕци дуйне? Ӕмпулдтӕ къӕбӕто. Хей, дӕ хуарзӕнхӕй кънязджан! Ездон лӕг куд ӕвӕччи уӕздандзийнадӕ равдесдзӕнӕ ечи кизгин ӕгъдауӕй ку бафхуӕрай. Ано ӕма гӕди ку райгъуса. Дуйне зонис калаки дзӕгъӕл цъухтӕ майбӕл читӕ рафтаудзӕнӕн. Тамамани капламадара! Набал корунос набал! Тона худа гейра куна кадинот хабар талигат кайсан. Расто бажела райса майр, вабил талим пуркана. Анак дауги тат дуйе саета маца сода хамбюта ката. Хо! Я ханзугаги татаман кан. Дона халак мундар неке бони мабил талик пурканун. Уомӕн ӕма дуйне дӕсни уосӕй базудтонцӕ мӕн. Отӕсчитӕ мин исхауӕнтӕ ечи кизгӕн. Уӕдта корӕгӕн дӕр. Фӕнкъуылдтайтӕ хачъудтаги. Фӕлӕ дин ӕргомӕй зӕгъун. Ӕгъдаугин лӕгӕн раст нӕй хачи хабар. Декадила хабар цӕфсуй. Куда ма кӕсуй? Ӕхцатӕ есон хуарзӕй фала, лӕгӕн сайтани хузӕн фиццаг фӕккӕнӕ удтаджун арф гъӕуама ракӕна. Есафа, Есафа ма цӕсти фебонӕй. Есафа сакӕдин сакку. Ай, дудар бано, бано, бано. Бано. Дӕ бон хуарз, ездон Текъле. Огъ, ханум, а хабӕрттӕ? Хуарз хабӕрттӕ ӕндӕр нечи фала. Ачи хозкебдерами куснедагай. Аме дӕр неке кӕсуй ӕхемӕ хӕрдӕ. Орӕждин дӕ сӕри кудах кунӕн хуайун. Рандӕуо сакӕдин сактун кенӕ ба ма фидистӕн нуртӕккӕ. Ванучо! Куд рандӕун? Ӕви ни гириз кӕнис? Чуагур гиризӕн сӕри магъз. Мадта ачи гъуддӕгтӕ ахъал махъал чистирен кодтай. Чуагур гъуддӕгтӕ ахъал махъал дӕхегӕр размӕ нӕ тӕрис. Ванучо! Адӕмӕ цӕмӕн ӕнӕкъотти уадзуй? Чи бабал бафтудӕй чидӕр сӕри незау? Чей, ману? Гъуддаг мин исаразун кодта. Киндӕхсӕви бон мин иснисан кӕнун кодта. Нур ба мин чидӕр рӕуӕнттӕ кӕнуй. Хеуотӕ гирезгӕнгӕ ма еске фӕййидайдӕ. Маттайн ӕртинсӕйанздзуд кизгӕ немоджис. Ӕма гъӕуама коргӕ ракӕна. Ӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуй ма ин нӕ коруй. Барӕнтӕ, барӕнтӕ. Ӕз ин уотӕ ку нӕ бакӕнон, ӕма уӕхе дӕндӕгти, уӕхе къохи фидтӕ куд тонайтӕ, гъо? Вануча! Нур чита дзорис ачи ӕнаккаг силӕн? Дӕ сӕрмӕ байцӕуӕн хӕссис, гъӕуӕн. Е ба уасӕ, цалинмӕ бафӕллайа, уӕдмӕ. Уодойнаг, уӕууӕт уӕнечи гъомау сӕрмӕ хӕссуйнаг муггаг. Барӕн къниазӕн, ӕддӕмӕн чи кӕнгӕй, уой ку нӕ бакӕнон. Ӕхе хӕдзари ин алли фудтӕ куд калуй. Кумӕ тагъд кӕнис, ездон къӕбӕто? Хей, барӕнӕй, барӕнӕй, еуми къес ба дӕ рафӕрсон. Ба дӕ фӕрсон. Цӕбӕл ма нӕ фӕрсис? Ечи кизгӕбӕл. Уотӕ ку дзурдтай, хъӕбӕр рӕсугъд ӕй, зӕгъгӕ. Е ба армукъай ӕвзалутӕ уӕйӕгӕнӕги хузӕн. Ӕви мин ӕй зонун ӕнгъӕл нӕ дӕ? Ӕрбайгъосай мӕ цӕстӕ. Атӕ еугурӕй дӕр дӕ уарзтӕнцӕ. Мӕ цъухӕй мӕ къӕбӕр цӕмӕн есетӕ? Хе мадӕ бийнонтӕ, уӕхӕн хуӕрзтӕ фӕууинӕнтӕ. Мӕнӕ цума мӕн куд бахъигӕ дарайтӕ. Дӕхуӕдӕг ма бафсадӕ дӕ зӕнӕг ӕма уони зӕнӕги хуарздзийнӕдтӕй дӕр. Евзаг цъамар кӕмӕн ӕй, еци сау хало. Не гъосо кенӕ ба дин дӕ уод фелвасдзӕнӕн. Арви дӕр цӕмӕн дӕ ревӕд ку дурдта. Не гъосо нӕ Гъо, гъо, ӕндӕр нечи мӕ хъӕболӕ. Фалӕ Хуцау ке загъта, уой уӕддӕр гъӕуама гъуди кӕнай. Кӕстӕртӕ гъӕуама хестӕрти коммӕ кӕсонцӕ. Устур амонд ӕма хуарздзийнадӕй ӕндӕр чи бафӕнзӕй ниййергути сӕ уарзон хъӕболӕй. Ма дзӕбӕх нана, раст дин ку зӕгъон, уӕд дин бафӕлладтӕн дӕ дини хабӕрттӕй. Уогӕ ма сумах нӕ лӕдӕретӕ. Да-да-дай, да-да-дай. Куд уодзӕнӕ мӕ хъӕболӕ уотӕ ӕнӕгъдау дзубандитӕ кӕнгӕй? Ци уӕ гъӕуй мӕнӕй уой уӕддӕр ку лӕдӕринӕ. Дӕ амонд ӕма ӕнӕнездзийнадӕ. Ӕрдӕ ӕндӕр нӕ чи гъӕуама фӕндӕуа дӕуӕн. Дӕрунтӕ дин рахуӕрӕ дӕ фидимадӕ. Ечи лӕг устур муггагӕй, берӕ зӕнхити хецау. Лигъстӕ дин ку кодтон, уой кой мин ма кӕнӕ, зӕгъгӕ. Ечи гъуддаги дӕхи ма тъунсӕ. Ӕз дӕр гъӕланӕ дӕн ӕма мӕ зӕрдӕмӕ ку цӕуидӕ, уӕд мӕ еске лигъститӕ нӕбал гъӕуидӕ, нана. Дӕ фӕхъау фӕууон. Цо дӕ хъӕппӕл фӕскӕнӕ, дӕхе радзӕбӕхтӕ кӕнӕ. Къӕбӕр уотӕ загъта, дууадӕс сахаттебӕл дандӕмӕ е номмӕ рбацӕудзӕнӕй къняз. Ма имӕ хатемӕй дӕхе куд равдесдзӕнӕ? Кънязи уосӕ уодзӕнӕ, гӕлӕхха, кънязи уосӕ. Не ма уадзӕ гуп! Хо-хо-хо. Кенӕ ба мӕ зӕрдӕ фурмӕ сӕйрат ӕпласдзӕнӕй. Хо-хо, нана, берӕ мӕ нӕбал гъӕуй. Ду ба мин мӕ мастбӕл цӕнхӕ вгӕнис. Нана! Ой. Кӕд дӕмӕ кънязи уосӕ уотӕ хуарз кӕсуй, уӕд имӕ дӕхуӕдӕг ӕрцо. Да-да-дай, да-да-дай. А кизги пансион мама гимназимӕ ка дӕттуй, уомӕн уӕд сайтӕнттӕ амӕттаг фӕууӕд. Ай хузӕн чъилихътӕ гъӕуама уотитӕн деуонцӕ мӕн кари зӕрондтӕ. Нана! Уотӕ мин федис мӕ дзӕбӕхдзийнӕдтӕ. Ниххатир кӕнӕ, нана! Рандӕмӕ разӕй. Уомӕ дӕхе фудӕй, гъуддаг дӕ кӕми нӕ уа, уоми дӕхи цӕмӕн цъуйсис? Нана, ӕз дор... Рандӕмӕ разӕй загътон. Нана. Нана. Нӕбал мӕмӕ мӕстгун кӕнис, нана. На, мӕгӕдон сӕрфӕг нӕ. Зонис ӕй хийнӕйдзаг берӕ дӕ ке уарзун ӕма бабӕй мӕ зӕрдӕ ке ратайдзӕнӕй, уой. Дӕуӕй ӕндӕр мин ци ес арвӕй зӕнхистӕн. Цидӕриддӕр мӕмӕ ес, мӕ бӕдолӕ, дӕуӕн ӕвӕрд ӕнцӕ. Фиццагидӕр зинаргъ дортӕ, арф 100 тумани аргъ. Ду коммӕ бакӕсӕудта. Хуарз, хуарз, нана, ма бабӕй райдайӕ. Дӕхуӕдӕг куд дӕ? Куд адтӕй дӕ балчи? Ци зунд ӕрхастай? Кӕми адтӕ уордигӕй? Зунд! Зунд кӕрхӕссӕнӕй калакмӕ! Зунд контрабандой нӕнӕджын! Мадта не ступкин дӕ. Хабар хазарӕй зунд мӕхе нанаджан. Ӕнӕ чи кӕнун, мӕхецӕн дзӕбӕх рацо-бацо кӕнун зунд ба. Ой, дӕр страховка ма бахӕссон, ой, кенӕ ба мин ку байсуатмӕ неке чиферуй, хей? Акоп Артемич, мӕн ба нӕ фӕййидтай? О, Антона Сона Микитьевна! Дженет ма бацо ма Еще раз она повтори, повтори, повтори. Ай, мин читар бахастай, Акопчик. Амашин кайзон, я сарепета фатко да картота кишмиш. Уохӕнтӕ мин сувӕллонӕй хастай. Нур ба мин гъӕуама ӕрбахастайсӕ шоколадтӕ, печеньетӕ. Не уадзӕранда. Да нежги хабарта. Балтакинай. Уога. Да фида дар пирожини кевалдай некет нечва. Соми дин кану зулдаг жыварай. Ахшин цендер некет нечва итая царам гош. Рандӕмӕ разӕй, кудзау. Ваттин анар бамалакат мангазагова. Нараджа. Самандама вода арагамар ветун сап авес камарти бастай. Азордама курдиата да тумар тутан даутхай. Страховка ма да ке бахасуруй бамин цамай дохын. Нургалаххахе уотӕ гиризгӕнгӕй базӕронд уодзӕнӕ, уой. Ама хаба хира раджан. Ай, давай радзорай. Дӕ подряди гъуддаг куд рауадӕй, уой. Хабар хар. Махлас. Еу дзурдӕй бакӕсун дӕр зонун, бахуарун дӕр. Мана еу еу базаргӕнгутӕ са миллионтӕ куд баримӕхсунцӕ. Дженет ма дӕр хеуотӕ бацӕунцӕ. Сӕ сӕрбӕл хъелӕй. Какой черт! Алим мацарона хабалон дидинӕг мабал чина кӕндзӕнӕй, корба малон денег кычерун. Золкадӕр мабал чина кӕндзӕнӕй. Дайда. Айда абони аз амаду нахе фарс эсразу куран. Ой, басте ба, дзӕбӕх фӕккӕмӕ. Кӕуйнаг нӕммӕ хъӕболӕ. Киндзӕхсӕвӕ кӕнӕн. Нана! Ӕрсабур Сона. Куд киндзӕхсӕвӕ, нана? Ке киндзӕхсӕвӕ? Ке? Сонай ӕндӕр ке? Нана! Ӕрсабур Сона. Неке гасуй нанама. Зӕрондӕрдӕмӕ йӕ къӕдзелы телын куыд райдыдта. Ды дӕр герес кӕныс, нана? Нечи кӕнун герес, Надирага. Да фарзӕ, нанаджан. Уӕд мин цона цӕра. Вай, кендӕхсӕвӕр нӕма ес. Ма кӕнӕ, нана, дӕ сӕр мин ма фелгъетун кӕнӕ. Нур еугадзугдӕр гъӕуама хе уотӕ гъӕлауай, ой. Мадта ӕцӕгӕй зӕгъис, нана. Ӕцӕгӕй. Намаса, мадта иде. Дауони бацони кӕнай. Дауотмӕ мин ма. Я, да ма хабар хазане зӕгъон. О, о. Ма уодӕй дин цони кӕнун. Вай, мӕнӕ ци гъосун, нанаджан. Нанаджан, аркъаден ракӕнун. Гирехи кӕну Яков. Нанаджан. Ма имӕ игъосӕ. Хеуой ку пайда гудта абойнӕхидӕ. Уой дин зӕгъуйнаг адтӕй, то. Нанаджан, ду зӕрдӕ хуарз гуп-гуп кӕнуй, ӕви нӕ хауай байгъоса. Нанаджан, сах кай часун мин зӕгъай. Ӕз ба ин тумбул къохӕй йӕ сӕрӕн еу ниддаун. Устурмуг ӕма берӕ зӕнхити хецау. Гурджиаг къняз. Гурджиаг къняз? О. Мадта ниддауӕн нӕййес. Еу тхамаги неци уодзӕнӕй, хей? Тамаксара ма ӕнӕсӕргудӕ. Махча сабур зундгин лӕгӕй. Ӕма ма сумах хӕццӕ бацӕй зунд гъӕуй, хей? Сораджан, нӕ ӕгас цӕуайдӕр нӕбал зӕгъдзӕнӕ, хей? Дӕхе нисхъӕл кӕндзӕнӕ раст голландиаг ласӕнги хузӕн. О, адахсар лакей, фанден! Князи уозӕн кавалертӕн лӕг поклонтӕ ходтӕ исескӕй. Ох, ӕма кӕмӕн? Ами киджундан. Э, да дженети базуйнаг фезети да ба. Донхас кутан тулухта дууӕ фӕлусте. Абазе ба кута уэзанек занак ба башечи яши слак арет да дорва бахта лакейка. Ама катай. Сайтани базунат. Эй, дзӕгъӕлдзора. Нур де фсӕртӕнӕмӕ бафӕлладӕнцӕ дӕнгӕдатӕ. Ой. Вот не давайте бачини кенес нанаджан, хей? Ами ма уотӕ фӕстеда сона афеди мада хонзӕнӕй. Дзӕгъӕле, уӕд зӕгъдзӕнӕй иде. Цидӕр зӕронд хӕрнӕгъ. Не сӕдӕг бадӕн миййаг. Ну, честно дзора. Нанаджан, нанаджан, куд ним баските кӕдзӕнӕ дӕхе, хей? Лаппа! Э, лаппа, дамадорун. Ой, бабука, коня! Ох, заходи, ну чи ти дуриш? Мама гиришканы насыл Яков. Ду дӕр фӕссӕн. Кӕдӕй дӕ агорун, кӕми фесафтӕ? Кӕми фесафтӕн? Не уадзӕн дони мӕбӕл бонӕй. Аман, уомӕн ӕма ӕхсӕз мӕй калаки нӕбал адтӕн. Уомӕ дӕр мӕ тӕтӕри бӕстӕмӕ фесафтӕй. Нӕбал фӕццӕудзӕнӕн уоци идардмӕ. Нӕбӕл гъӕунти етихцатӕ. О, хӕдӕгай, тонӕ зиандан, чендӕхсӕвӕр кӕнис егъустон, хей? Гъо кӕнун. Агоргӕ дӕр дӕ уой туххӕй. Нур куд бакӕнӕн? Дууӕ экстрени дефети райстон кӕрӕдзе. Фал падряди гъуддаги туххӕй мӕ хонунцӕ горимӕ. Ма фӕццӕун. Ӕма хон тада тумани исӕфгӕ кӕнунцӕ. Ва, ӕма Хуцау ба мӕ зӕнӕгӕн сӕ къӕбӕр сӕ хъурӕй куд фелвасун. Ку фӕццӕуон, уӕдта ами ба хӕдзарӕ кӕмӕн фӕууадзон, ой? Абони ку не скӕнӕн киндзӕхсӕвӕ, уӕд исон мархуадарӕн райдайдзӕнӕй ӕма куадзӕнмӕ байзайдзӕнӕй гъуддаг. Дууӕ къуӕрей фӕсте ба гъӕуама Астраханмӕ рандӕуон. Ӕртаздейӕгъуыдмӕ. О, ма та чи уынаффӕ кӕныс, Паромикич? Цы куы зӕгъ, уӕдта тӕккӕ айдӕр чындзӕхсӕвӕр кӕнон, гъӕуама сӕ ӕрбӕстон кӕнон. Ӕвӕрӕзӕн, Паромикич, ӕма кӕмӕн дӕттис? Гъуддаг дӕр уой медӕгӕй кӕмӕн, аци рӕстӕги нӕмӕ уӕхӕн амонд ӕркастӕй. Кӕд ӕй зонис, Панчашвили. Швили? Куыд ӕй нӕ зонын, куыд ӕй нӕ зонын, раст ын куы зӕгъон, уӕд еу рӕстӕг мӕ хабар хабар адтӕй. Еу хатт ӕз ӕма уой ӕртӕ чари уотини морӕ кодтонцӕ. Дессаг адтӕй. Фӕйнӕ фонди дӕр нӕма нӕ раниуазтан, уотемӕй нӕмӕ еу ӕртӕ имени ӕхсӕни бацан. За, Берӕ зӕнхити хецау, хуарз муггагӕй, къняз, уосгин адтӕй ӕма ести. Ма кӕнӕ, мӕ фидӕ. Цал хатти дин загътон, мӕ бон нӕй уомӕн бакӕнун. Ӕгӕр хевӕндӕ ма уомӕ хъӕболӕ, дӕхемӕ кӕсай, кадӕ цидӕ, ӕз ба ци кӕнон? Еу адӕймаг мин зӕрдиагӕй салам ку нӕ дӕттуй, кӕд гъӕздугтӕн, уӕддӕр. Дӕр нӕ дӕ фӕндуй уӕздӕнтти рӕнгъӕмӕ. Ӕз ӕппундӕр лӕгмӕ нӕ цӕун, уӕлдайдӕр ба еци ӕнӕсӕри князмӕ. Ӕнӕсӕри магъз дӕ хуасӕмӕ лӕгъуз ка нӕ лӕдӕруй, дӕхемӕ ркӕсай. Ӕгӕр бӕрзонд хел кодтай дӕ сӕр. Мураджан, ма мӕстун кӕнӕ дӕ цидӕ мӕнӕ нур еци чуйта. Ма мӕстун кӕнӕ, нур цитӕ дзорис, асӕр нӕ косуй асӕр. О, Еци лӕгмӕ ес дӕхетӕ, сӕйрагдӕр ба уӕздан муггагӕй. Ӕхца неке ӕхца, арми тъӕпӕни ӕма зӕнхӕ ку нӕййес, сӕребарӕ кӕбӕл ӕрлӕууӕн ес. Зӕнхӕ ба дин зӕнхӕ, сугъдӕг сугъзӕрийнӕ. Ами ӕндӕр политикӕ ес. О, Гъустай, Сораджан, политика! Ма ин политика чи? Е ба уой ӕма еци къняз мӕнӕ даруй. Фонд кӕдӕттӕмӕ ӕма ми уой бӕрцӕ нецибал байагордзӕнӕй. Мӕ къохти нӕй, ниххох кӕндзӕнӕн. Ци дӕттон уой дӕр сӕрмагондӕй мӕ кизгӕн. Дуккаги байӕн е рвадтӕти зӕххӕ дӕр ма ӕрӕлхӕндзӕнӕн. Еу ци уӕхӕн нӕййес ӕма мӕнӕ ӕхца ка нӕ даруй. Зӕнхӕ ба дин зӕнхӕ, сугъдӕг сугъзӕрийнӕ. Кимӕдих баккӕнайтӕ, уӕдта цалинмӕ ӕгас уо, уӕдмӕ дин мӕхе куд бафӕндӕуа, уотӕ кӕнӕ. Ци гъос уодин зӕгъун? Цубурдзурд. Гъуддӕгтӕ абони дӕр фӕрдӕг фӕллӕуу. Нӕхеуонтӕн фегъосун кӕнӕ. Мӕн ӕнӕ цӕун нӕ гъӕуй, фал ӕхсӕвӕр балани уодзӕнӕн. Нуртӕккӕ сахси хӕццӕ бадзубанди кодтон ӕма гъуддаг рауй. Ханума рарвистон ӕма дӕмӕ е дӕр фӕккӕсдзӕнӕй. Мӕ хъӕболӕ цо нӕмӕ хор. Цо ести кӕнӕ дӕуӕн е, Темрети хузӕнттӕй размӕ куд рацӕудзӕнӕ. Дӕумӕ дзорун, нӕма игъосун. Мӕнӕ чи зиндони бафтудтӕн мӕнӕ. Паромикич, искӕндзӕнӕ, искӕндзӕнӕ ма тачку уодзӕнӕ, изаминӕ. Хуар, нана, мӕ капотӕ ми февӕрӕ. Рацӕуӕд дӕр, мӕ дзубанди нӕма фӕцӕндӕ. Фӕлӕ яфон Паромикич. Сораджан, на ма балзӕуӕ. Хабар ма фӕндуй минасӕ кӕнун, нӕдӕр ис хабар. Уӕдта къабускай уоси бунат. Фу, къабускай уоси бунат. Кънязи уоси бунат къабускай чи нӕуӕй кӕнун. Нур ба дӕ барӕ ес. Фӕлӕ ягун Паромикич. Хуарз! Сумах бал пълӕнттӕ кӕнтӕ. Кӕд мӕ фӕндуй уӕ сӕртӕ хуайетӕ. Мӕ хорбал васна сарази, уӕддӕр къотӕй ба нӕ фӕссайдзӕнӕн. Мӕнӕ дессӕгтӕ! Ке нӕ уарзун, а цӕстӕмӕ зӕрди дзӕбӕхӕй уарзунӕй кӕмӕн нӕ бакӕсун, уомӕн куд бакомон? Ха, ачи ханумӕ дӕр фесавдӕй, ку багъӕуй, уӕд ӕй нӕбал иссердзӕнӕн. Здрасте! Ой, почтени Сорани Ханума, ханума, цой, ханума, Чи зӕгъуй, чи? Истанна баларгъала. Ама ӕнӕ саугингӕн куд Да фӕхъхъау фӕуун, ханума, исӕфун. Ханума, ханума. Ой, ой. Ханума, хайда, хайда. Хай. Ханума, ма бийнонтӕмӕ потеки делтувӕн думагъавунцӕ. Куна нин бахус кӕнай. На хӕдзари фӕлледдзӕнӕн, дони мӕхе багъӕлдзӕнӕн ӕма Ханума, нуртӕккӕ еци дзубантӕбӕл нан. Байгъосай. Ду тагъд Самай тӕрсис кӕнӕттӕ мӕнӕ хузӕн адвокат исуат. Ӕрмӕст зӕрдӕ мин ке бардтай, кӕмӕй байвардтай, уой мӕнӕ дарми къафар еу минкъий базмӕлун кӕнӕ. Къотебал мин инсай тумани нимадта. Нуртӕккӕ дин дӕттун нӕ инсай тумани. Фӕцӕй ӕма нӕбалӕй. Эй, Сонаджан, саунгар гъалони кула юрайта думайечи князь. Ама уобӕл саугин ку аргъауидӕ. Еуӕддӕр мӕнӕ хӕхи басмара кӕнинӕ. Ама ӕндӕр фарсмӕ балалгун кӕнинӕ, ӕппундӕр нечи баладӕридӕ уой кемӕй. Хануми ку бафӕндӕуа хеуӕд Терки дон иннердӕмӕ раздахдзӕнӕй. Ӕрмӕст ин сай тумани. Инсай тумани нӕ фал дин е хуӕрзтӕй цӕудзӕнӕн. Нуртӕккӕ княз ӕрбацӕудзӕнӕй мӕн фӕййинунмӕ. Хабар дессаг хуарз хабар. Ема сӕхецӕй раттадтана. Ӕз байбалани сӕмбӕлдзӕнӕн. Ханума, ачи бон ку не саргъаун, уӕди сун ба хуарзӕй ку дзорис, мархуа дӕр райдайдзӕнӕй. О, цӕгӕйдӕр. До свидания. О, фал нуртӕккӕ цӕугӕ кӕнуй. Цума ачи бон мӕ киндзӕхсӕвӕ кӕнунмӕ гъавунцӕ, гъуддӕгтӕ акъоппӕн бабарӕ кодта. Ва! Акъоппӕн! О, мӕ фидӕй уадзуй хӕдзари хецауӕй. Мадта гъуддаг чистӕй куй равинина. Мӕ кавалер куй. Ханума Аракеловна! Как поживаешь? Ой, Хатовджан, слава Богу! Ханумджан, эй, беремадин байзади, ардагуалита, сау курмита масуйна цаситавай. Да хазара бегала, пагатини да мегесаби, али раман кудара. Дубари уота дзора аз баса саузарина хузан лахан далагишти дамах кан. Эй, цай барда цалтама морта фенда гулта кодтай. Эй, халаки. Нарман дуба чират давандар йоза багны кизге дахай кафаккана. Ой. Ама мадин чика байзади катмадин дахера корон. Цай хо. Хо. Суна та кутнуллах кустай. خبر خور امن افیدا چوی در کمدر از ام خزاری هدو خانم جان یو کادس کنه نه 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 باکم دارا گدن باکم تو ما هدو ما باکم ما کده خانم جان هدو یو мана чедуле канаксыр мана кырбаны. Байгосы. Кежге авандуана еска марратта идама кабаррас каси. Эй, эй, Ой, ой. эй. Вот так-то менеджмент. Кена бада Головинский проспект барбаяютана. Арбай госай канаксыр мана кырбады. Э кизгана хемару калта. Мана кана ербацуттан. Вада ярдама тартахат язарда багаре хо. Тухай майраздахту марттай. Афида ен тарстана маама зургадар хивой тухай на бакутту. Язарда багаре язарда. Вау, вау. Сунаджан. Сунаджан чкотай, Сунаджан. Сунаджан чкотай. Сунаджан. Акопджан, Манада, манада. кад ми сувардод маче фитбилизай фӕййервӕзун. Чуавар фитбилизай. Ечалаги нӕ уарзун, нӕ имӕ рцӕудзӕнӕн некӕд. Уау, бамӕладӕрӕ, ӕндӕри уарзун. Андери уарзис. Эй? Етӕ ба ма цавӕр сувӕллони миутонцӕй? Ӕндӕр уарзуй. Ӕз дӕр берӕ кедӕр ке уарзун. Ами сӕ ка дӕттуй? Акопджан, фӕстаг хатт ма дин лигъстӕ кӕнун. О, кенӕ байрун байрӕгӕмӕ уодзӕй, о, Акопджан. О, мӕнӕ бӕлах! Ӕма уӕддӕр кайӕй ке уарзис е ба, хей? Ечи князи ӕнсувӕри лӕхъуӕн Къоте Пантиашвили. Кучи! Мӕнӕ хаугомау мӕллӕг бахудӕнӕг куйӕй. Малла! Вот пидор бабалай кадобал дӕу нӕййес. Амицго ӕхе уазаласу. Оба рагӕтӕ зубанди. Дӕ фиди нӕ фӕндуй зӕнхӕ дани мӕнӕ е зӕнхӕ. Мӕ нифс хӕссун уой мист ӕма мӕхе мулкӕй дзӕбӕх фӕццӕрунмӕ. Уӕдта ма Че? Исердзинайтӕ. Цума скъоцгайтӕ уотемӕй ба куд не исердзинайтӕ? Ахургонд лӕгтӕ гъӕуӕндӕр чи не чи? Сонаджа! Сонаджа! Ахургондтӕ ма дӕ зӕрдӕ уобӕл дарис. Мӕгур ку айсӕуӕд лӕгмӕ цӕунбӕл чибӕл кӕнис ӕма дӕмӕ къамбецтӕ статский советниктӕ кичуонцӕ. Акопджан, мӕн нуртӕккӕ фӕккӕсӕг гъӕуй. Не сувӕртӕй дардӕнцӕ. Мӕ фиди ба нӕ зонис. Ай дӕ бахезӕ мачи фидбилизӕй. Некӕд дин ӕй феронх кӕндзӕнӕн цалинмӕ цӕрон, Акопджан. Зонаджан! Ой, Уарзун дӕ! Ӕз дӕр. Хуцау ме вдесӕн! Фал дӕ фидӕмӕ куд бандеуон? О, мӕнӕ мӕ къах ку рахаудтай, дӕ мардӕмӕ ку не рцудайнӕ, ма кума ку нӕ фӕййидтай. Уӕууӕй, уӕууӕй! Арвин ӕрцӕвадӕлӕгдзийнадӕ. Ӕндӕр ку нечи дӕн амонд. Давай нӕ нечи гъӕуй, ӕрмӕстдӕр нӕ ма бахигӕдарӕ. Уӕддаг ӕз мӕхуӕдӕг исараздзӕнӕн, кумӕ зонис, тумбул дорӕй сул ратӕдзун кӕндзӕнӕн. О, мӕнӕ бӕллӕхи замана, чавӕр зиндони ма уодзӕнӕй мин хамӕй фуддӕр сайтанӕй. Ромикич, Ромикич! Ханум! Ханум? Цӕмӕн уотӕ бафӕстеуат дӕуӕй? Ӕви ӕнӕхонӕгӕй цӕуйнаг нӕ адтӕ, ханум? Ма ести хабари? Нӕмай фегъуста. Абони сонабӕл аргъаугӕ кӕнӕн. Мӕнӕн ӕнӕ цӕун нӕййес, фал ами гъуддӕгтӕ сумахбӕл фӕдзӕхсуй Акъоппи хӕццӕ. Мӕ хъӕболӕ, мӕнӕ федуди гӕгъӕди. Кӕд дин дӕ 2000 сомин дууӕ мӕйемӕ нӕ радтон, уӕд нин мӕ тукан ӕма мӕ хӕдзӕрттӕ исчинцӕ. Ха, райсӕ, мӕ хъӕболӕ. Райсӕй, райсӕй, дӕ фидӕ ку е зӕрдӕй Мария. Ма дӕбӕл Якоб райсӕ, уӕдта ку исаргъауа, уӕд дин ӕй ратдзӕнӕ. Ачи гъуддаг фӕлдзӕбӕх фӕммийнасӕ кӕнун гъӕуй. Ма ци бӕласӕ рауайӕд, Парумикич, нӕ фӕндуй ӕма Хабар! Ечи нӕ фӕндуй ӕма ести ку цӕуӕдта. Уау! Еугӕр ин загътон, уӕд гъӕуама абони исаргъауа. О, нӕ фӕндуй ӕма уой бӕсти. Уау! Дӕумӕ ци Хуцау ралгъиста, биццеу, ӕви бунт кӕнис? Ду гъӕуама мӕ унаффитӕ ӕнхӕст кӕнай. Нуртӕкки ди къохнистӕр дӕттун. Гъӕуй, гъӕуй. Ано ба ци хуннуй? Къоте! Мӕ сӕхсӕй. Вау! Талзахани хауар! Сонамаху, ӕз дӕр нӕхеуон тӕмӕсуайон, ме вӕрӕнтӕ уонӕмӕнцӕ ӕма сӕрдабон. Дабр, дабр. Тӕккӕ абони дӕмӕ сӕ февӕрдзӕнӕн. Ду ба бал мӕ хор дӕхе барсухтӕ. Кӕндӕнӕй. Мӕнӕ дӕмӕ ханумӕ дӕр фӕккӕсдзӕнӕй. Мӕ фӕндонӕй мӕ кизгӕ Сонай дӕттун князь Къоте Пантиашвилийӕн. Микич тхъуил котра. Рай. Баранай, ма егъалтам ванну. Вау! Ӕз фӕссӕу. Ана карткамауо. Абони дадӕр нуздӕхдзӕнӕй. Ӕрбацу. Ӕнӕмӕнгӕ ӕрбацу. Ана карткамауо. Куда не урау мама хата? Акопджан! Нур дӕмӕ ес нӕхес раст кӕнӕн гӕгъӕди. Хануади раст ке уарзун. Ечи лӕхъуӕн ном ниффинсун кодта. Эй, агар ме герж кантафаги, рандуат. Арба сафарди гай рахсай. Ая документы, ама тхая мама Камчатки балон канзана. Ема намунт. А, ме дау тухай не черцаузане. Акопджан, кӕд мӕ мард фӕйнун нӕ фӕндуй, уӕд ханумӕ ма байгъоса. Бегъустай. Ишрасай. Адё. Афида ин камай загъта. Уомӕй дӕр ӕй фӕссайдта. Дууӕ миней машти мин мардак. О, цума нӕ зудтон мӕ фиди миутӕ. Каджа загъта, дууӕ мини чи е? Мин мардак. Дууӕ мини чи е? Мин мардак. Аракат сайвана, ма дууӕ мини чи е? Мин мардак. Чимай ма кӕсун, мин мардагӕнцӕ. Нотариус мин загъта. Аргъаун зонис? Хо. Қарон микич нотариус ма аттай аходак манифеста. Дууӕ мини мин хами. Хабар хуарз. Хер ма бахкин таваллай, ва фестагута далай. Хану ма потей фаттахта. Кума фалла та сона сона та Чуккане лаққан, хай. Афида дин камай загъта, уой хӕццӕ гъӕуама ма исархауа. Е, кенӕ ба хуцӕутти фӕдӕн кайшелӕ кӕтне чаладӕр Акопджан, ханумӕ ма байгъоса, кенӕ та байрагӕмӕ уодзӕй загътон. Марди ко искутта. Соцка мар. Ахира мардзӕнӕй мадта. Худа ғалата хуарзада ва цаге хир ба мардзӕнӕй. Ор ба мардзӕнӕй кет. Ога маха. Ата ахургондон замана налчи дӕр бантас. Айда хо чикана мамине сар ма скандал ваттар ма сараги. Акопджан, зудтонӕй ма амондтӕ ке бафӕнд кӕнай. Я челак гава ма нурта карбацова. О, фалӕ ести амарӕй фӕссорун гъӕуй. Уай, ма барага уадзайтӕ, ма барага уадзайтӕ. Сонаджан, да каппалтӕй мӕмӕ есте ку февӕриса, ӕз ба мӕ мӕхе дӕу бӕстӕ Некӕд ма. Ӕрмӕст ма сходӕ дуагор, кенӕдта мӕхе ӕрбайауиндзӕнӕн. Рацӕуай, еу цалдӕр дурди мин французагау рафинсай. Чирдигонау. Французагау. Ма дигорунау забахтана зур. Ону е чурзаги ке дзоруй. Ӕрмӕст мӕхе кондам атей. Рагъи марадзӕнӕ. Идарддӕр бай мӕхе барауа. Хауама князи отай шефтиндзон. Ама акаджелы дортаска хоть лезардигай, матта. Знаешь ли, какой молодец Ханума? Знаешь ли, какой молодец? Ханума. Кызга. Бай осай. Нуриди. Нурда коти ма хабарамон кунудана, хей. Дафида мама кустай фасура. От мин андер бунати канзана, хей. Фасордзӕнӕй куд нӕ? Кӕд исмӕстгун уӕддӕр мӕмӕ дӕумӕ байчи гъуддаги. Баранай. Да коти ма заун хабарамон кунудана. Абун баудзӕнӕй дӕу хуарз фӕддарун, хей. Цӕмӕннӕ баудзӕнӕй? Мӕ фидӕ дӕр бафедаудзӕнӕй ӕма мин ӕнхус кӕндзӕнӕй Ако. На зонун, на зонун дӕу фида бафедава. Куд Азохам фида на фейд. Здравствуй, Соня! Хъӕбӕр хуарз. Мӕгурӕг ӕ уод исхауй. Мӕ фидӕ мӕ дӕттуй дӕуӕн. Ма ацабалай базонга кӕнас ба ми дидан. Бабал дӕ зонгӕ кӕнон мӕ фиди ӕнсувӕри лӕхъуӕни хӕццӕ. Акоп, Даргимандян, оч брат варсаджа фарна кон. Оце! Понтишвили! Амара цамere. Мама да камедер файтон. На зонун на худи канун. Кона кварз ра мана файтайса. Да письмо дар дир райстон. Ханума дар мин зарди табаргай варуй фал. Гутта кутра вайцанин маха. Ешти захакера байсара уозана. Мӕ фидӕ мӕнӕ дӕттуй дӕуӕн. Зӕнхӕдӕни мӕнӕ ес. Боже мой! Захочди сайс! Фал, фал Акоп дӕр ма Бацӕй. Ӕма ин нӕ бауадздзӕнӕй мӕн хӕццӕ исаргъаун. Ӕццӕй, Накъо? Ӕццӕй дӕ. Махлас алчидӕр аразуй къӕделгун стъалу. Нуртӕккӕ князь бацӕудзӕнӕй мӕн фӕйнунмӕ. Не может быть! Может! Ой, маханума ӕхе рӕвдзӕ кӕнуй. Не может. Куддӕр князь фендӕдуар уа, уотӕ ба мах аргъауӕн. Ах, голубчик каков! Позвольте мне обнять вас в знак благодарности за великую услугу. Ай да го! Благодарю. Благодарю. Очень благодарим. Очень благодарим. Цӕуӕн, гъуддӕгтӕ мидӕгӕй радзурдзӕнӕн. Акоп! Харзада, нур нур тӕрегъӕд нӕй. Мӕнӕ хауӕхӕн дууӕ баллей фӕххецӕн кӕнун, хей. Алле, куд фӕнди дӕр гъӕр кӕнӕд Паром Микич. Ӕз хача дууебӕл аргъаун, аразӕйтӕ мӕ хӕццӕ. Бацӕун мадта. Салам бацӕун! Ӕрбацӕуй, ӕрбацӕуй. Ханум тагъддӕр ӕрбацӕуй, мӕнӕ миолӕг кӕндзӕн. Абас! Едам. Арна хӕдзари! Ӕгас нӕмӕ цотӕ! Ӕз хаши хӕдзари ӕрвадӕ дӕн. Акоп дӕрдеманджан. Хабарӕхцӕуӕн мин ӕй. Ӕз кадӕн уой гъӕуама зонай, ой? Куд ӕй нӕ зонун, къняз? Дӕ хуарзӕнхӕй бадгӕс кӕнӕ къняз. Абас. Иди. Мака есмӕбӕл фездагъдӕй, ма мин уотӕ ӕнӕнгъӕлти дӕмӕ зӕгъгӕ балци цӕун багъудӕй, фалӕ дан зӕгъгӕ ӕхсӕви фӕстӕмӕ фӕззиндзӕнӕн. А, о, мадта. О, Кӕми фесавдӕй ханума дӕлдӕр ниххауо. Ма амондӕн аци бон хъӕбӕр хуарз рӕстӕг искодта. Варзон дзубӕнтӕ мин кӕнуй. О, мадта! О, О, иди. иди. Киндзӕхсӕвӕ аци бон гъӕуама скӕнӕн. А, о, мадта! А, О, иди. Ма кизги мин хабар ӕппӕлунцӕ. А, мадта! Фал хайында зону князе. Ма кизги содай хай хай кама куд факасынай мэ. О, Олай хай ба кастӕр зонуй. Ай фиццаг цӕдес къамбецтӕ балхӕдтон. Собакас. Хӕдзарӕмӕ сӕ бакодтон ӕма дуккаг къуӕре ӕрбахуӕтмӕлӕнцӕ. О, ева-еу хат уӕддӕр фӕууй мадта. Ками фесавдӕй рамбурни наболес. О, зӕгъуни княз, вай. Хатир бакӕнӕ. Ти кизгӕ чидӕр хабари херес тохтӕ кӕнуй ма кӕнӕ гъезуй ма бакӕсун. О. Ти кизгӕ сон ке. хай. Мадарин хебав князь Антяшвили! Мама фесӕфы. Еугур лӕгтӕ Если это дзор. Чи дзорон? Bonjour, принц Пантьев. Bonjour, принц Пантьев. Хъӕбӕр ӕхцӕуӕн мин ӕй. Заранее господа. Куд ин зӕгъон? Прошу садиться. Прошу садиться. Садиться. Есть это дзора до хазара приехала, есть это лохура. Ульфе Ботан. Ботан. Ульфе Ботан? Мӕнӕй зӕгъуй. Ма хуцаистӕн, ӕнгъӕлдӕн французагау дзоре майдӕр нӕ лӕдӕрун. Ма нӕхердигонау нӕ зонуй. Бадзибан кӕндзинан, фал хуарз нӕ зонун гурдзиаг. Дӕрден кӕци взагбӕл ӕнцондӕр дзорӕн ӕй? Французский. Раст дин ку зӕгъон, ӕз французский лӕгъуз зонун. Ханума бана французагау рафтаддӕр нӕ хоруйот мин ӕрбамӕла. Ракӕнун, рӕсугъдӕй кодтонцӕ бараздӕрон къозо. Ӕнӕ еу фондз хатти хестӕр уодзӕнӕй. Мӕн мӕ фидӕ Парижмӕ ку фӕххаста, уӕд хъӕбӕр минкъий адтӕн. Мӕ цӕститӕ О, уоми еугурӕй дӕр феронх гурдзиаг, фал мӕ фӕндуй сахури уон. Так, сахури кӕндзинан. Зынаргъ принц, куд ӕнцӕ дӕ къамбецтӕ? Берӕ ма дӕмӕ ес уӕхӕн къамбецтӕ? Фонсбал да фӕрсуй, фонсбал, кӕнӕ футбол. Я ма дууӕ чимбалуй мамма ес. Ес. Хъӕбӕр дессаг хуарз хабар. Ла-ла-ла-ла. Сурт фӕлӕ лезун ма гъӕуй. Мара кӕнун фекележе хаун. Зиндони сайтан. Кънязь! Киндзӕхсӕвӕр кӕд араздзынӕ? Ха? О! Мана фӕминчина. Тӕдин Хуцау рахуарз кӕнӕд, ӕз дӕу хӕццӕ мӕ цард ку ес фӕццӕнӕн. Ӕма ма мин хӕццӕ 5 миллиони ку дӕттонцӕ, уӕд ӕма нецӕмӕн гъӕуй. Раст сӕмӕ тӕрсунгӕнӕн. Зынаргъ принц, романс нӕ уарзыс? Ӕрцӕгъдон. Ара нӕхе. Мина ирон фӕууо. Хайр! Хайр! Ай уӕ киндзӕ, уӕ кизгӕ. Ай, ай, мадта кая князь. Абони куддӕр акеми нӕй. Адоса еу минкъий хонд хорӕ рахуардта ма ӕхсирсӕг ӕвгӕрдуй. Андӕр ба. Авар ӕхсирсӕг зӕронд ӕма къулух ке уой нӕ уинун. Адонис, князь! Къулух? Къулух нӕй. Ано колса пошките на къахта еу минкъий хевге колса ма уой тӕцӕу къулух. Андӕр ба чавар къулух ӕй. Цорна мала готара сайка фавирда уцана ескат. Аппонана гявета чинутан саматтараргай. Яргаун таканиш фарзбони райга. На, кацо, ватан зона пенде белавай. Ачы хори туни худан читки корунна гау, язбай чваканта. Емараз мара. Арумджан. Опера мафатсаван, ложа райка, опера давайте, ложа райка. Виновата, бена, виновата! Ложа! Капитани бинонтӕй ба чи дзуапп райстай? Уонӕн дӕр загътон, фал цума сӕумӕ ба зийнадӕ кодтонцӕ. Ду бал дан цомах балан кай зонуй рабӕрӕг кӕнджинан, фал дан кай зонуй еу загъдӕй дан дин бӕрӕг нечи ма. Нӕхе къофемӕ нӕ бадауӕр. Одна, ох, кӕми цӕруй, раст арви цъӕси, мӕнгӕ ку нӕ зӕгъон, уӕд банимадтон, дууӕ сӕдӕ къӕпхӕней бӕрцӕ. Уохӕт фӕллад бахудтон, уӕхӕн, ӕма мӕ къӕхтӕ дудӕхтӕ кӕнунцӕ. Дӕуӕй адӕймаг ӕмбӕлгӕ дзуапп нӕ фегъос. Нуртӕккӕ дӕр бахорон. Удах цауни нахтей. Куд мабал ничиней. Исма бадун кодта ӕма мин остошик айдаг очисти оккеле херхон кодта. Ажын загътон. Баалван кинзахсавама. Еген загъта. Вахотта дааннама баалван шеда. Маходактан кинзахсава канун. Ой барса факирис кодта ма. Ей чифсар! Афиджи хори кена файтай бадан кудай. Ой, дарын загътон киристеистан. Ама даавама ма уоши хатса дугемай бавайджина. Аз дин заға уосафа ену канзанан. Гала гаваккин уоса. Айда ешти мами. Нече. Баранай. Андартин искануйнаг найес. Кутна! Қалимен уахан соқайыс, келай онай, уахан соқай, уахан куйма бакасай. Гавайда нафарсун гаваккин. Ами дин зағун ештиес. Абони гавама дзабахарастой. Алимен нечиес. Матта кудозана ич хузантай. Чипаканай ой зонис. Назонун. Ма каччи фазонис. Дел дари гархус курачискана. Даванай балавар котта. О, дарун табахарон. Ваттажим мана ахса. Туман. Изари фауайзана, амаши дахецан. Хуарз цохъа ралхӕнӕ. Дарун дӕ бахуӕрон, дӕуӕн дӕр ӕма мӕ кънязӕн дӕр. Аци бон сӕ нӕмӕнгӕ ралхӕндзӕнӕн. Цохъай аргъ си дзӕбӕх ку ниррӕмугътон. Тӕходуй, ме нсувӕри хӕццӕ ку фӕццудайнӕ ӕма мӕ киндзаги ку фӕййидтайнӕ. Дзӕбӕх ӕй хонунцӕ, фал нӕ зонун, ӕ зӕрдӕмӕ куд фӕццӕудзӕнӕй. Хуцауи лӕвар, дууӕ мин тумани ӕма хори туни хузӕн кизгӕ. Сумахстӕн рӕсугъд ку нӕ уа, уӕддӕр нечи кӕнуй. Тӕходуй кӕми тума. Амуккаги сӕскъунӕт! Уӕд еске уотӕ кӕнуй. Нур ма дӕ хъӕппӕлтӕ ку нӕма скодтай. Ах, цӕй хъӕппӕлтӕ ма идитӕ кӕнис! Наконец да наук хъӕппӕлтӕ. Ӕрбацахастонцӕ, ду ба кӕмидӕр рацо-бацо кӕнис. Уанӕбӕрӕг кӕми адтӕ. Кӕми адтӕ? О! Или кой патвайы се дзӕбӕх не вгӕттона нанимайгӕй. Вай, вай, вай! Хуарз афонӕ ссирдтай уоста ӕвгӕнунӕн. Уӕд еске уотӕ кӕнуй гӕлӕхха. Ӕз кӕнун уотӕ ма хъӕбӕр хуарз. Аци бон гъӕуама ток никкала. О, ток, ток! Кӕмӕй? Тимоте! Тимоте! Кӕмӕй? Тимоте! Чи кодтай? Тума? Тимоте! Чи кодта Тимоте? Диссаг! Кӕмӕй отдался хода? Кабатой зонис? Кабатой? О! Зонун, зонун. Инна фари! Зонун дарун дӕ бахуӕрон. Тахта кӕнӕ! Дӕ бӕрзӕй дӕ буни куд фӕууа, уотӕ! Ӕма ин тӕккӕ мӕ хӕнӕр балӕуун кӕнӕ! Игъосун дарун дӕ бахуӕрон. Бондзагъд фӕууойнӕгтӕ! Бондзагъд фӕууойнӕгтӕ! Чи рцудӕй? Чи хабарӕй, уой мин ку зӕгъисӕ. Е дин чи хабарӕй? Сталмата! Чи адтӕй? Чи кӕнунмӕ гъавис? Ток! Ток гъӕуама никкалон! О, о, ток! Нур цӕбӕл гъӕр кӕнис? Кӕми баниуазтай, уоми фӕххустайсӕ. Чапона ма динӕй уотитӕ кӕнун. Ах, чи та дзорис, мӕ хуӕрӕ! Чапона, напона! Ба мӕ сайдтонцӕ, мӕ сӕр мин рахау кодтонцӕ. Куд дӕ басайдтонцӕ? Диссаги киндзаги! Диссаги хузӕн ке худтонцӕ еуой? Че, нӕ бӕззуйнӕ, дӕ зӕрдӕмӕ нӕ бацудӕй. Цӕй бӕззуй ка кӕнис? Чедӕр футрун ку разиндтӕй. Ӕнхъуӕлттӕ сӕрунд къосой хузӕн. Хуцау дӕстити ма еуӕртӕсӕй ӕрцуд. Тӕходуй, чи та дзорис? Микъича нӕхебӕл ку нӕ цӕуй анзи, уӕд а кизгӕбӕл кӕцӕй цӕуй уойбӕрцӕ? Кӕд ӕй дзӕбӕх нӕ фӕййидтай ми? Ах, нур чи та дзорис? Куд дӕ фӕййидтон? Ӕнӕ дӕумӕ куд кӕсун? Хе уотӕ имӕ кастӕн. Мадта ӕрра дӕр нӕма фӕдтӕн. Удта риуӕзгун дӕр нӕма адтӕн. Ӕма дӕ ка батъор цӕмӕн багъудӕй? Цӕмӕн имӕ рарвистай? Байфӕрсон, кӕд мӕ сайунмӕ нӕ гъавтаут, мӕ хӕццӕ цӕмӕн нӕ фӕццудӕй? Амни ма нин дзӕгъӕли дӕр бафхуӕрун кодта. Хенур ба нин зӕгъайанӕн хатир кӕнгӕй. Кизги кӕми фӕййидтай? Куд? Кӕми сӕхемӕ бацудтӕн. Кизгӕ нӕ фал Раст ӕхсӕвӕ тӕрсунгӕнӕн. Барастила чъеппа чъеппа ма шек шек кодта. Райдӕдта фортепианойы тъӕпп-тъӕпп кӕнун. Французагау цидӕр кӕлӕхорун. Уӕдта дин мабал ӕхе хӕстӕг ку не рбайдзӕхт. Ӕз дӕр исистадтӕн. Байбал пу кодтон ӕма рацудтӕн. Вануджан! А, Дарун дӕ бахуӕрон. Ӕрбайхӕртун кодтон. Уартӕн баломи фембалдӕй. Астӕрина бӕрцӕбӕл фӕххуӕстӕн ӕма цӕп-цӕп кӕнгӕ хамер балон. Хуарз, хуарз, цо. Размӕ. Вануджан, ӕвиппайди мӕ ма фӕллӕборӕ. Сабургай балӕй равзарӕ. Баракамалаца. Сабургай, Вануджан. Баракамалаца. Уехӕртӕ хуарз. Хуцауӕй боз, дзӕбӕх ке айтӕ. А, чылгъӕтти ма уот рауайун кодта. Тах, тах! Ӕнӕуой дӕр ардӕмӕ цудтӕн. райхӕлӕд дӕ цард! Мысыста. Ӕртӕмӕ хӕдзарӕй задавала баргомаг байайудтон. Хуарз, хуарз, ӕрсабур уо минкъий, медӕмӕ бал бацо, ӕз мӕхуӕдӕг дзордзӕнӕн. Куд медӕмӕ бацо? Нуртӕккӕй дууӕ рафаддзӕнӕ цирабур бабакӕнӕ. Майда уо! Вануча! Вануча! Куд рабур-бабургӕнӕг! Алиман дӕр уӕ цагъайраг хонетӕ! Дӕумӕ таймалугӕ къняз да уӕддӕр! Ӕгӕр къиртъитӕ ку нӕ кӕнисӕ, куд ӕндеуис, уотӕ гъӕрӕй дзорун. Сумах ба уомӕ куд ӕндеуетӕ? Алли фудтӕ мин цӕмӕн калетӕ, уотӕ нӕгъдауӕй. Читӕ дин загъта уӕхӕн дессагӕй, ниуӕзгунӕй лӕг еу минкъий ӕма Ӕ, мадта е ниуӕзгунӕй. Фал ӕз кудтӕн, уобӕл мӕ цӕмӕн нӕ фӕрсуй? Цума ин мӕн фудӕй ке ниххӕрхтай? Ду ме нсувӕрӕй зӕгъӕ, ме нсувӕри мин цӕмӕн басайдтай, цӕмӕн ӕй фӕййаумаййа кодтай? Куд уома? Куд фӕууй уотӕ? Ӕхцатӕ райстай, лӕг исчирин кодтай, ӕ кӕмӕ рӕсугъд кизгӕ дӕн. Е ба фудконд, фудшӕлӕ разиндтӕй лӕгъуз. Уӕ хуарзӕнхӕй, кӕд уӕхемӕ кънястӕмӕ уомӕй рӕсугъддӕртӕ ес, уӕд ма ардӕмӕ калакмӕ цӕмӕн исластайтӕ? Де взаг фӕццубурдӕр кӕнӕ. Дӕрестӕн ӕппундӕр нӕ. Ӕнӕдзоргутӕ уӕлмӕрдти хуссунцӕ. Сабурдӕр дзорай. Цӕмӕн гъӕуама дзорон сабурдӕр? Ме ӕлдарнӕй давӕ цӕфонц, нӕуӕ кӕнун. Игъосай, мӕ хор. Гъӕр кӕнун ӕма мӕстгун кӕнун мӕнӕн ӕмбӕлуй. Ду ба мӕнӕн гъечис. Куд ардигӕй дӕ фӕрстӕн дӕ ратӕрун кӕндзӕнӕн. Хо, куд мӕ ратӕрун кӕндзӕнӕ? Фӕдде иронхӕй. Ихӕс ми кедари кун. Цуппӕрдӕс тумани мин загътайтӕ. Раттетӕ мин кама ома байзадӕй ечи фараст тумани. Ӕма мӕхуӕдӕг рандӕудзӕнӕн. Фараст тумани нӕ, фал дӕ хъӕмайтӕн сӕлда кӕнун гъӕуй. Нурӕй балдӕттӕн, чи кӕнунмӕ гъаветӕ уой. Ӕхца дӕттунмӕ нӕ гъаветӕ, нӕ? Ӕнӕгъӕнӕ калакке номи гъусгондӕй ӕрӕсугъддзийнадӕ, ахургонд, зундгин Никич Къотрянци кизгӕ. Ӕма дӕн лӕгъуз. Уогӕвӕрдтӕ ескӕд бӕласӕбӕл исбадтӕй? Некӕд. Уомӕн ӕма е гъдау нӕ хонуй. Не гъосо, ӕдзоскон! Угощи чагорун ралласа баласа какничи минӕварӕй. Хъӕбӕр хуарз. Фараст тумани мӕ нӕдӕр гъӕздуг исуодзӕн, нӕдӕр мӕгур. Фал уин уӕ ходуйнаг ба ӕгас дуйней дӕр базондзӕнӕнцӕ. Уотӕ уӕ ниццумур кӕндзӕнӕ, уотӕ. Ӕма уӕ ку райдон дӕр нӕбал нихстӕндзӕнӕй. Ха! Ӕдзӕсгон! Абилтӕй ниппурх кӕнун гъудӕй, ӕма мӕнӕн дӕр уотӕ гъӕуй, уӕхӕн нецӕййӕгти ӕ сӕрмӕ ка хӕссуй. Тӕходуй. Дарунта бахорун. Ӕнӕчинӕ сӕр. Абони нӕмӕ качелагатти ева байрбацудӕй ма кънязи агоруй. И кутри ӕнцодзӕнӕй зӕгъайнӕ нӕ сӕрмӕ нӕ Нуртӕккӕ дарунта бахорун. Тӕссӕй мӕ зӕрдӕ сресуй. Ме нсувӕри хӕццӕ ку фӕххилӕ унцӕ. Ходуй. Изӕртӕ хуарз. Зӕрдирай уо, спадӕ. Куд комкоммӕ вокзалӕй хабати фездахтӕн, куддӕр санкӕмӕ схъӕрдтӕн, уотӕ мӕ гъуддаг ке хӕццӕ адтӕй, е ӕрцӕйцудӕй. Ӕ хӕццӕ бадзубанди кодтон ӕма гъуддаг ралухӕй. Фӕстеуат мабал бакӕнӕд. Кендзӕхсӕвӕ уӕхӕн искӕнджинӕ. Къняз хӕдзари. Ӕвӕджа хе рӕвджитӕ кӕнуй уой. Вано, Ай, мӕнӕ дӕу агоруй. бацӕун. Хъӕбӕр кӕнун, уотӕ ӕфсӕрмӕй ке рбацудтӕ мӕ хӕдзарӕмӕ, уобӕл. Бахатир кӕнӕ, фӕндаггондӕн ӕма ругӕйдзӕгтӕй ӕндӕртӕ. Паниквайден нӕ кӕнун. Мӕн фӕхходуйнаг кӕнун ӕнцон нӕй. Ӕз уӕздан муггагӕй дӕн. Хай-хай, ва! Кифа! Абони дӕ ку нӕ базудтон, миййаг. Аллах дӕр уой медӕги ӕма мӕ рагӕй ке зонис, уотемӕй ба ме рагерис кӕнунмӕ гъавис. Нечи иши рауайдзӕнӕй. Чи хабарӕй нечи де. Ой, ӕма сумах ӕдзӕсгонайтӕ. Ва! Чего? Ала нечи кӕнуй. Ӕз ин байамондзӕнӕн, куд сайун гъӕуй, уой. Нечи дин лӕдӕрун, ба мин ӕй лӕдӕрун кӕнӕ. Уӕ кизгеме минӕвӕрттӕ фестудтонцӕ, уӕлхармӕ исистонцӕ. Ӕгайтима, хъӕбӕр ха, идарддӕр, идард. Идарддӕр ба нӕбал ӕй корунӕмӕчи. Чидӕр футур разиндтӕй, зӕронд, къулух, ӕмпулдтӕ ӕма Хуцау дӕсни Ха! Мӕ кизгӕ, мӕ кизгӕ фудконд, къулух, рацӕргӕ. Ӕндӕ уозӕгӕ дин загътон, лӕг никъкъуӕхтӕ кӕнунмӕ мӕ нечибал гъӕуй. Ха! Сӕдӕ хатти дӕр ма никъкъуӕхтӕ кӕнӕ, уӕддӕр дӕ ӕз мӕ кизгӕй уотӕ дзорун нӕ бауадздзӕнӕн. Ма кӕнӕ дин загътон, кенӕ ба мӕ федистаначи мӕскунун. Чи кӕнун мӕ гъавис? Мӕ хӕдзари адтӕ, мӕ кизги мин фӕййидта. Лӕстмӕ дууӕ цӕстемӕй. Ха! Ӕй! Ами цидӕр ес. Мӕ кизги мӕнӕ нӕ амои. Мӕ гъӕбеси ке схастон, уой. Кӕд дӕ нӕ гъӕуй, уӕд ин ӕ ном мабал дзурдта кӕнӕ. Ӕма тӕккудӕн галтай, дӕ къӕлӕх, дӕ курмӕ кизги дин. Хуарз лӕг уодзӕнӕ. Кӕд ма калаки уой хузӕн цӕститӕ фӕууина хеуӕн. Ерей зӕгъгӕ дин загътон, лӕг рамарунмӕ мӕ нечибал гъӕуй. Цӕуӕн, ӕртӕ лӕги хонӕ. Ӕма мӕ кизгӕй рӕсугъд, хъӕбӕр рӕсугъд ку зӕгъонцӕ хеуӕттӕ. Хеуӕттӕ дӕ ци гъӕуй, хеуӕй дин ратдзӕнӕн. Хъӕбӕр хуарз. Цӕуӕн, зулунӕй ка байзайа, уомӕн ба ӕ ходӕ дзилли тӕхтӕн исесӕн. Цӕуӕнтӕ су загътон. Неке сӕмӕ кӕсуй, къӕрттӕй цъолатӕ нӕ хаунцӕ. Цӕуӕнтӕ загътон ӕз. Фӕццӕудзӕнӕн, фӕццӕудзӕнӕн. Ӕрмӕст ӕй зонетӕ, хъӕбӕр устур скандалтӕ си ке уодзӕнӕй, уой. Тох никкалдзӕнӕн, тох! Текъле, нур дӕхе рарӕвдзӕ кӕнӕ ма фӕдбӕл. Тох никкалдзӕнӕн. Ӕскӕппӕ кӕнайтӕ. Арбинницавая гумзасар, ен руайат, аспор канат, коронтани сафуданан миута, камат, манан, ана азуми задан. Ормастар круйна рашилдай мастар баландачина бавзурстон. Ама аманин ойнити башти княз махатта бутсау кануй. Ен руайт астава дахи. Аз байра кинцагин дырынзы бахку певартон. Фынтос тумани дер машир балықтон. Эндах сабалуани найха. Фала мама дос ил сау халунер баваста. Идолзан хапалва карай мама нич хабаратты. Вай вай. Мана и халун. Вай вай матабахти. Мана да мана. Ханум, цума тагъддӕр бацӕудзӕнцӕ. Ашема дадимца. Уарта ме да капе газунца. Ето да мутака. Арба цаунца цагайда. Хай тун Давай ма хӕстӕг. Дзӕбӕх нӕ фӕххинцӕ кенӕ ба дин дӕрӕхӕй гӕрзитӕ рауадздзӕн. Цӕмӕн нӕ фӕххинцина нуртӕккӕ? Ако! Тинтӕ иуазгутӕмӕ ӕнгъӕл кӕсунцӕ табӕфси медӕмӕ. Коте, дӕ хуарзӕнхӕй зӕгъай. Кӕстуккатӕн цачи хабӕрттӕ. Ханума адтӕй мӕ фидинсувӕр. Бернӕй базудтай. Цӕуелгист мӕнӕ мин тетӕ бакустачи. Ӕма кӕми кӕми? Ами уӕртӕ медӕгӕй ей. Ханум, медӕмӕ рацо, бунт фӕцӕй. Читамин бакустай, читаханумчан. Хефалада мана балмаш пунканун. Мат. Домана изунт киндер ражинта. Матта кудан қалды. Мамгуанайдау кева Укуцари сафуйнаксела. Матта хануми мафиано.